ма-гарра, тахана хӀара хаза парк, сквер дӀайоьллуш ду вай тӀаккха. ХӀокху посёлкехь болчу нахана жима дехьо йоккха парк яра, сквер яра. Делахь вай паччахьо Рамзан-Ӏаьша эцу нахана уьш Ӏаш болччигахь хаза тӀекхуьуш долчу берашна парк хилийта, шайга условия хилийта аьлла елла поручени ю. Эцу порученица вай яеш цхьацца программный, непрограммный иштта дӀахӀиттош беш белхаш бош. ХӀара йоцург хӀокхунца йиъ парк ю вай гӀалахь еш тӀаккха. Вай дуккха хан йоццуш дӀадиллина догӀахь шуна ма-гарра. Хаза маьждиг ду, Ахьмад-Хьаьжа, Дала лазар къобалдойла цуьнан, цӀарах волчу фондера иштта дина. Маьждиг деш, школа еш, садик еш, некъаш деш, массо а агӀор нахана оьшуш йолу условиш яеш дӀахӀиттош, иштта цу тӀехь къа а хьоьгуш, вай гӀала хазъеш, белхаш бийр бу вай Дала мукъалахь тӀаккха. Вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас дукха вала елла йолу поручени, именно нахана оьшуш долу хьал хӀун ду хьо ши дӀахӀоттае аьлла ду. Хьалхаваьлла иза а волуш, тӀаьхьахӀоьттина хаза нохчийн къам долуш, хаза кхиамаш а болуш хьадогӀуш ду вай, Дала мукъалахь, кхин ирсе, кхин хаза дехар ду вай. Таханлера хӀара открытие, Дала мукъалахь, вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала лазар къобалдойла цуьнан, и вина де, иштта цунна приурочить дина билгалдоккхуш хьайоьллур ю вай. ХӀара ша берриге кхиамаш, шайга открытеш вай цунна леррина е езаш хьал ду, хӀунда аьлча вай производство йича, ле цхьа дом дича, книга яздича, любой хӀума йича, цунна автор мила ву, йинарг мила ву производитель олий, цунна данныйш язйо-кх вай. Цу кеппара Нохчийчохь уггар халчу заман чохь хьалхаваьлларг мила вара, шена хӀара дерриг хӀума тӀелаьцнарг мила вара, шен дегӀ са а ца кхоош аьлча, вайна массарна а хууш ду, Ахьмад-Хьаьжа вара, Дала лазар къобалдойла цуьнан. Хьалхаваьлла ша волуш, тӀаьхьахӀоьттина нохчийн къам долуш. Иштта хӀара паркаш, ша дерриг маьждигаш, Нохчийчохь мел болу кхиамаш, и бахьана долуш бу, цунна беркат бахьана долуш, дуьххьара Дела, шолгӀа иза. И ша дерриг хӀума вай хууш хила дезаш ду, вай хьахош хила дезаш ду. ТӀаккха хӀара парк вай яйина дӀахӀоттарх ца тоьу, хӀара ларъеш хила деза, берашка дехар ду, хӀара йоха а ца еш, хӀара шуна йина ю, шуна ловзийна а ю хӀара, иштта хӀокхахь кхидӀа парк еш, школа еш, маьждиг деш, массо а нахана оьшуш долу хьал дадина дӀахӀоттор ду-кх вай, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла шу. ХӀара вай лаьтташ долу меттиг охьадоьлла, шайга яр яьлла, ирча меттиг яра хӀара вайн ма-хаъара. ХӀинца тахана вайна хьавеанчунна самукъа а дер долуш, самалха а дер долуш, хаза кечйина дӀахӀоттийна хӀара. Шена Ӏамал-Ӏибадат дан луучунна маьждиг хӀоттийна кхуза, садаӀа луучунна садаӀа меттиг ю кхузахь. Кегийчарна шен могушалла тоян тренажерный площадка ю, массо а оьшуш долу дӀахӀоттийна кхуза. Вайна ала лууш дерг хӀун ду? Иштта вай мехкан куьйгалхочунна веза хила волу Дела, и АллахӀ реза хила шуна. Иштта шуна гӀоьнча хила болу, шу уллехь хила волу накъосташна, массарна а Дела реза хилийла шуна. Иштта вайгара хӀокху посёлкехь Ӏаш бехаш болчу нахера вайгара баркалла ду-кх шуна. Хьалха хӀокхахь площадка яцара, качелеш бацара, футбольный поле бара, ну, обычный трава, железный трубча хӀоттийна дара. ХӀинца настоящий футбольный поле санна а дина, площадкина, качелеш бина, вай сарахь гула бина нах ловзар ду вай, качелеш тӀе а хьакхуьйтуш. Йинчара Дела реза хуьлда. Реза дуй шу парке? ТӀаккха шуна яйина дӀахӀоттийна ю-кх вай паччахьо поручени елла. Шуна садаӀа, ловза меттиг хилийта аьлла цхьанхьа. Яккхий паркаш гӀала юкъа дӀалела а ца дезаш. Йоккхачуьнга дахалахь, яккхийнаш ю шуна. Цига дӀаваха жима дог ца долчун, карах ца долчун хӀун меттехь хӀорш шагӀар ю. Гуркъанех ловза хаьий шуна? Кийча дуй шу? Давай!